Uriani itu hatta, mohon maaf atas tertundanya kebaktian kita ala kesalahan teknis. Dapat dulu perlu pengetahuan kami asa selama kebaktian kita tetap dalam protokol dengan memakai masker. Mohon kepada para pendamping mengingatkan yang didampinginya supaya tetap pakai masker. Urian itu hatta mingguta sadarion ima minggu jubilate yang artinya menuruti perintah Tuhan. Tabuk kama par minggota marede mahita sanedeta nomor 10 ayat sada do tolu.
marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni to di perbadian na tumapalangi dot tanon. Amen. Marolop-olop tu debata maho ade sadok tanoon. Edeon hamu ma hamuliaon ni goarna marmulia bayan hamu puji-pujian na. Dok hamu mendok debata tung nasokal doa kapabayanammu. Binahen ni inatibul di gogom ikon marsoba tuho akamusum. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, suruh mato di perobadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite hai heon ya anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Dala asalam gada porsion nami marhite-hite pakirimamu na mangulu, asa toktong huingot hami, na hehe rohami musesyan namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nau hehe sian namate i. Amen. Patik ni debata di mingguta sadarion ima patik perjulu satu patik paupaton sono mater surat di si. Patik perjulu. Ahu do Jahoba debatam ninna debatatta. Dang jadi marakup ahu bayanomu debatam. Patik paduahun. Dang jadi kanaomu jaladang jadi sumanomu. Manang ahana di banua gijang dohot na di banua tonga. Rodi na di bagasan aek na di tori ni tano. Yang gotung gabe si sobaon manang si uluan. Patik patuluan. Dang jadi donon guar ni debata. Yang go soture dalanna. Ay hona uhum na no sugut akan namar sineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamu ma pabadiaon ari minggui. Dinaonom ari maulahamu nasa silaumu. Alay yang go ari papituhoni. Ari pada diana ni Jahoba debatam doi. Dang jadi homangula yang anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahammu rodi pangisi ni hutani halak pe na magibati hutam adi na onom ari do ditop padebata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituoni di bayanido ubanda di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai. So ni masa natong rak mangidogo mahita tua dopan ni debata. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami maulahon no bartu patimi. Amin.
Tatopoti madosa tanagudang itu jolo ni debata martangiang mahitang. Ale tuan debata amanami pargugo na suatu dosan. Para siro kami dahami na dangolon. Narodo kami tujulum manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahaton do kami tubuh. Jaladang adong haporsyaon di bagasan do kami hian. Saluhut do kami manibil siat akadalanmu. Masai gudang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggani basam dot asiniroham. Saya unang paingot-ingot akka dosa nami dihaposon nami. Dot pangalasion nami. Saya ingot mahami hobar tu asiniroham. Dot denggani basam. Ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus. Marapamuati maroham. Di dosa nami nagudangi. Amin. Laos tabegi ema baga-baga ni debata taringot tu hase sani dosata. Roma hamu tuahu asa mangoli to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tuk surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bae nokku songon itak. Nak pirara songon abit hasubba. Gabi songon hapas domuse. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Epistel di Bingguta Sadarion Imasian Sada Joshua ayat 5 rodi walu tajahama amar soring-soring di buku nami tersurat di halaman 264 Perjanjian Lama. Dang adong manang ise namanahan jongjong di julum salilikho mangudu songon padonganiku di simusa dong anakku doho dak tagamon pasobuoku manang tadi konokku ho. Unang meret buku di patikon sian pamanganmu. Saya pikir-pikiri mai aria doh bolongin. Asa di raruti ho. Jala di patupa ho. Obar tu sudah tersurat di bagas ni. Asa marutung ho di akadalanmu. Jala marmulia parulanmu.
Taulahi Musa ayat 7 amang. Asal pirma atau dim jala marsi hogot situ tu mangaradoti dohot patupahon nobar tu sude patik akan natinonahon ni si Musa na posok kitu ho unang manibil ho siani tu siamun manak tu siap birang asa marmulia ho manang dopak dia ho mangalaka unang songoni masa namar tua do tu bangion ha tani debata jala nau piopsa. Amin. Hibur rohaku, tu Tuhan Yesus, sudah ngoluku di Tuhan Yesus, ihutonongku, do Tuhan Yesus, yang oloha sumurupe. Ta tidak ko ma porsiao tai so na hinda tidak ko ni donga ta sa porsiao di sadok portibion rak mahita mandok au porsia di bata Jehova ido ama parguna satu dosan na tuma palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak di bata Jehova na sasadai iman na tinubuan ni si Maria na gabi-gabian seto di barabadia andora suaguan ido tu hatta na tu mau na bernit di pengumuman silatus namanya terpajal di bana di hau pinar silang na tua tu baru turu dung di tanom na mulak mangulu di hari patuluhun na manaik tu surgo la hundul siamun di bata Jehova amanai pargo na suatu dosani di simai bana pe mamulak sogo tu tanah on manguhumi halat na mangulu na mati au porsea doni perbaria daladong sada huria na badia huria atau paniala Kristen do dia tai na mandok mulak mangul su daging na mati do dia ngoluan na surah sudah amin. Uria nahina olongan ni Tuhatta Yesus Kristus, horas ma dihita saluna. Ta payutihut ma satokin tikting namasa di huriatta HKBP Kebayoran Lama, ima di Minggu tanggal 25 April 2020 sada. Guar ni mingguta sadarion, ima minggu jubilate. Jala topik ni jamita di mingguta sadarion, mangului persuruan ni Tuhani. Naparjolo surat keputusan ketetapan Epurus HKBP. Hobar tu surat keputusan ketetapan Epurus HKBP
nomor tulu sia tulu garing PDT garing SK garing 07 garing 2021 memutuskan dot menetapkan Pendeta Eben Sihardo Simanjuntak MTH gabe Pandita Resort HKBP Mahanaim. Dohot sesuai surat keputusan ketetapan Epurus HKBP nomor tulusia 4 garing PDT garing SK garing 07 garing 2021 memutuskan dot menetapkan Pendeta Ramses HB Manurung STH gabe Pandita Resort di HKBP Kebayoran Lama. Ditetapkan DPR Raja Tarutung tanggal 24 Maret 2021. Napa dua hon pelantikan fungsional dohot seksi-seksi. Saderion Minggu tanggal 25 April 2021 di Parmingguan napa dua hon pukul 10.30 WIB. Patuponi Huriatoro pelantikan fungsional gereja tu seksi-seksi periode tahun 2020 sahatu tahun 2022. Dohot Majelis Perbandaraan Ketua Dewan-Dewan periode 2020 sahatu 2024 sebagai berikut. Sada perhalado para tahun. Ima ketua dohot dua hala anggotana. Bendara Huria, dohot sekretaris Huria. Dua Dewan Koinonia, seksi sekolah minggu, seksi remaja, seksi naposo bulung, seksi perempuan, seksi ama, dohot lansia. Tolu Dewan Marturia, seksi pekabaran Injil, seksi musik, dohot Paramingguan Botari Manang Alternatif. Opat Dewan Diakonia, seksi Diakonia Sosial, seksi Pendidikan, seksi Kesehatan, dohot Kemasyarakatan. Tusude akka gor-gor ni pengurus na terpilih, asa dohot hadir di bagasan acara pelantikan ini. Tolu periodisasi pengurus Banjar. Periodisasi pengurus 16 Banjar. Songon ketua, sekretaris, dot bendara Banjar tu periode 2020 sahatu 2022 asa segera dilaksanakan untuk dilantik di bulan Mei 2021 tahun. Jala situa Banjar pasahaton akka goar-goari tu sekretaris Huria melalui WhatsApp manang email HKBP Kebayoran Lama yahoo.com. Opat permingguan gabungan sekolah minggu. Sadarion Minggu tanggal 25 April 2021 pukul siawib Patupon ni Huriatado permingguan gabungan sekolah minggu. Niuluhon ni Amata Evangelis Wilfred Manurung SH melalui aplikasi Zoom. 5. Sermon Inalidia di hari Senin tanggal 26 April 2021 mulai pukul 10 WIB di Patupa Huriatado sermon Inalidia Sian Nats Johannes Bidu 10 ayat 10 sada sahatu ayat 20 sada niuluhon ni Amang Pandita Eben Sihardo Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Onom ibadah bersama Persekutuan Perempuan Distrik di hari Rabu tanggal 20 April 2021 pukul siawib 1 pukul 10.4 WIB maringanan di HKBP Duren Sawit di Patupado ibadah bersama Persekutuan Perempuan Distrik. Dohot tema produktivitas dohot pemberdayaan perempuan jilid sada. Narasumber Ima Amang Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Pendeta Bernard Manik MTH. Itu sermon pungguan perempuan.
di hari Kamis tanggal 20 April 2021 mulai pukul siawib di Patu Pahuriatado sermon parapuan Sianats Johannes bidu 10 ayat 10 sada 1 ayat 20 sada niuluhon ni inang pendeta Jojor Boru Pardede STH melalui aplikasi Zoom. Walu sermon Naposo Bulung di hari Kamis tanggal 20 April 2021 pukul 10.30 WIB Patu Poni Huriatado sermon Naposo Bulung Sianats Pesalmen bidu 10 ayat sada 1 ayat 10 sada niuluhon ni inang pendeta Jojor Boru Pardede STH melalui aplikasi Zoom. Sia sermon remaja. Di hari Jumat tanggal 30 April 2021 pukul 10 WIB Patu Poni Huriatado sermon remaja Sianats ulau ni apostel bidu 10 ayat 40 1 40 sada niluhon ni inang pendeta Jojor Boru Pardede STH melalui aplikasi Zoom. 10 sermon guru-guru sekolah minggu. Di hari Jumat tanggal 30 April 2021 pukul 20 WIB Patu Poni Huriatado sermon guru-guru sekolah minggu niluhon ni amang pendeta Eben Sihardo Simanjunta MTH melalui aplikasi Zoom. 10 sada kelas katekisasi. Di hari Sabtu tanggal 1 Mei 2021 di Patu Pahuriatado kelas katekisasi masuk pukul 8 WIB manogot niluhon ni inang pendeta Jojor Pardede STH melalui aplikasi Zoom. Songonima hujawan hami tikting namasa di Huriata di bagasan mingguon aka tikting nasa huja kami sia jeloon taparoha bima di buku acara na adong di hitabi. Horas mari hita saulutna tuhat tama mamasu-masu hita. Hatani Tuhan tahu jahan di pelihata mingguon imanata surat di pasal 10 ayat 10 sada songonoma di dok disi. Sai pabotonomu do tuahu dalan hanguluan sun malas niroha dia dopan di bohim aka sudungan niroha masa di siamumu saliling lilingna atau tapasa mapeliata di bagasan 2 amplop di sabola siamun nami nahudul di sabola siamun nami tujuh ma tataruhon nahudul di siamoni habirang nami tupuri ma tataruhon maret de mahita. Thank you.
debata ama na sumurong siyan sa luhut roha. Ima mangaramo ti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Uriya ni Kristus na hinaholongan hata ni debata, barita nauli dihita di minggu sadarion minggu jubilate, tersurat do di buku sada Yohanes bidutolu, ayat 10 sia sahat rodi ayat 24. Sada Yohanes tolu ayat 10 sia sahat rodi ayat 24 ditoruni topik marhiras ni roha maradopon debata. Disima boto otta paboa sian hasitongan hita jala tapapos rohata di jolona. Molo di sol-soli rohata hita ubal gado debata sian rohata jala di boto saluhutna. Hamuak kahaholongan molo di sol-soli rohata hita, molo so di sol-soli rohata hita, marhiras ni roha do hita maradopon debata. Jadi mananga hape tapangido, jalota do isian ibana, ala taraduti patikna, jadi taula lomoni rohana. Odo patikna, naing porsea hita digoar ni anakna Yesus Kristus, huhut masih haholongan songon naung tinonahon na itu hita. Siradoti patikna, ido namiat di bagasan ibana, jala debata di bagasan ibana, jala sianoddo taboto naung mian ibana di bagasan hita, siatto di nanilehon na itu hita, olat nido sahatna. Horas ma dihamu opung. Mauliate mata dok tutuhani, jala marolopolo todita, ala nunga diloas, marhite koordinasi tim gugus, tim COVID, sian huriat tahun, marhite tu kecamatan, gabeboy marminggu akalansia di gereja. Oma minggu paduahon, 25 dohot sadarion marminggu lansia macelas rohatta ala hiranamate do parto diotta sataon lobi dang marminggu hita di garejaon. Jadi tung marolopolop do todita di bagasan sadarion. Mauliate matadok tu tim gugus COVID-19 di huriat tahun na mengupayakan di bagasat tangyaku saya hudokgo dung mulai diorai marminggu lansia bohana manuaing ayang go semangat niak kau pungon marminggu manian alesa tau bolon saya hutang yakon alanunga dong opung nama dok ay buhana nama saupat ditanin ahay opung niku satau lobi ma dang marminggu bohado nuaing huria HKBP-on ay luason na nama opung marujung ngolu dang behudul di gareja nin udopos marohamu dang jolo marujuk kopung kemar minggu niku dia lusi Tuhani mai molate matadok marlas niroha kita sadarion ala ditogu-togu topik minggu nama carga apala di minggu jubilate di minggu olop-olop sadarion majauhon mangoloi parsuruan ni Tuhani menuruti perintah Tuhan suku-suku nabolon marhite topik minggu sadarion ima ai sahat do peto ka opung mangoloi parsuruan ni Tuhani sahat dangadong tiki nama sohot dihita siam mulai haposon satu ka opung laho mangoloi parsuruan ni Tuhani laho mamaritahon barita nauli laho bersaksi dohot mangulahon lomo ni rohani Tuhani sahat tunatos hosata ikod dohita mangoloi parsuruan ni Tuhani sada contoh sian naposo si Samuel poso hian do peibana
dang patut dope ibana melayani di tengah-tengah ni gereja. Alai sa di gereja di mana dibuan na torasna. Laho madongani malim tiki malim eli. Jala di jauh de bata ibana tiki haposon nai marumur hira-hira 10-20 tahun dope ibana di sini. Poso hiat dope. Dang patut dope markobas di tengah-tengah ni bagas joroi. Saya di jauh-jauh Tuhani may mana. Dungi di pabuasieli ma Tuhani do na majohoni na Roma ibana. Di sodwau marsuru maho naradedoau manguloi parsuruom. Luar biasa. Contoh sian lansia. Sudehi tanga maboto barita di Lukasi. Ima si Simeon doh si Hanna. Si Hanna lebih 20 tahun umurna. Alai saya martangiang di gereja. Saya mengalih barita nauli tuakan natoro. Di baheni naposo nang lansia. Disuruh debata. Laho memeritahon barita haluau na pinatupan ni debata marhite Yesus Kristus. Nunga mardala kita hira-hurang lebih 3 minggu. Sian pesta Paskai. Jalan nunga mangiutihu perdalanan ni tapai hutihu perdalanan Tuhan Yesus dia ka minggu-minggu pasioni. Taida madisi arga ningolutai tung macayarga. Pola doga bedurus mudar ni Tuhan Yesus. Alai ko kehedo ibana. Asadok pakirimun na mangulu dihita. Asadong dihita spirit semangat babua lansiape ikon borhat do marbarita nauli. Ado tahe motto ni lansia. Dingot tamu dope. Lansia baru ni kuara te motto na. Dakta ingok beala soyabi tamar punga te. Adong ko penamar ningot. Ido tabai talu si saleh. Bodok lansia baru niku. Berakhir sukses ini. Lansia. Ido berakhir sukses. Ikon gumodang doa ka opung marsiajar. Alaniaha opung gumodang marsiajar. Taringot tu barita nauli. Taringot tu hasitongan. Taringot tu akaruhut-ruhut paradaton. Lumobi di tonga-tonga ni Jakartaon. Ngagudang biak ka sudut na poso. Dangi boto bi paradaton. Nunga masa di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolutta. Marungutungut na tua-tua alaniaha. Gabe tulang ni namate iban. Ito. Dung mate ito uma ay tulakku din na. Epektiki mangulu sohya ditopot. Ngamasa benang na tua-tua tulang ni namate. Dihamuak kaupung iko bagas do hita marsiajar taringot tu hasit tongani. Taringot tu patik ni debata. Ay disuruh debata do hita. Disuruh debata do kaupung. Mabain keteladanan tua kapoparan. Aineng guguon dohot marguru akapoparatai. Taringot tu hasitongan ni debata. Taringot tu dengan bahasa ni debata. Ainunga dong akanatoras noeng mamemehot tu akanakonna dung mewah ibana. Dung mamora ibana. Dang di Papua songon dia hacik ni pardalanan ni ngolui sampai mencapai di titik ibana saunari. Alani di sodori kotnya ka opung. Laho pasahat tu mamemehon barita nauli. Ay disuruh do hita laho mabuan barita nauli. Dihamu amanami dohot inanami. Ahado na mga bati hita laho mangulahon parsuruoni. Didok di bagasa trupuk tau macay uli. Di ayat 10 siya didok sengonon. Di sima boto otta pabuas sian hasitongan hita. Jala tapapos rohata di jolona. Molo di sol-soli rohata hita. Ubal gado de batasi rohata. Jala di boto saluhutna. Adongdo mangabati akka opung. Laho mangoloi parsuruan ni Tuhani. Ala dioloi di sol-soli rohana. Ayah habe nabui patu paokku songonopung.
Ainga se jok manobo asamurat tuninna. Merdalape susah. Hudul salah, jong salah. Ainga marngalutan holi-holik kuninna. Mololawai batu pesta binereng buti maceta bau sudah buti. Apalagi mola dong asamuratna. Moloi bereng tau coya te. Api tormardede lui juri. Ape subui begudang alangan. Tole mamak paditanami. Asal mahot iba dituhani nungom marganinna. Apeng da. Ubal gado tanggung jawab itu opung. Ido bolo di halak Yahudi ubal gado tugasi dia tua-tua. Dakkola di imam. Dakkola di perhalad. Ai akka opung gabe tua-tua mai. Akka bangi tuai. Akka sileo poda sileo najar. Alani ikut tajaga sotung di sol-soli rohatta. Adong go opung madok ngamarumur 75 tahun ibana songono paditanami. Babua paditai maju tuau ahado alasaku asabu yau madok burju Tuhan itu au. Ahado alasaku asabu yau marolopolop di bagasan ngoluku. Ai tiki haposo oku hupa sekolahos sudah gelek. Adong go lulus sian ITB sian UI. Sian Gajah Mada, sian usunin. Alai dungga biak kapejabat begel lekon. Nunga mamorabe. Alai tuk suadong gua para manukun. Sehat doho ma, sehat doho bapa dangadong manuk. Kupataru, sahatu natunggane. Sahatu marhamulian boruku dohot anaki. Dung mardonga saripe ibana dohot parumeki dohot helaki boruki. Dang disarihon na toras. Aha malasaku paditanami. Dung matua. Pesiun ni amata holat tolu 1,5 juta do paditanami. Pitor tutabungan ni pembantu ni si tolu 1,5 juta i. Aha malangon nami. Pabua paditai maju tuau. Aha do alasaku ikon marolopolop. Ikon memuji Tuhan ini nebana. Kudok pasikolahon ni anakon. Pangulihon anak, pamulihon boru, tanggung jawab. Dang jasai. Mulai pas sekolah hoko geleng musa satu sekolah tibo. Dada asaboy suruh-suruh omu noni. Asaboy songo budak benomu geleng minik. Memang akai anakon. Naso mangurus natorasna. Adalah anak-anak yang tidak bermoral. Alirang boyala sambu benomu noni. Laho manol sori roham. Laho mangingot-ingot akan adengan nabi naim munik. Imana parjolo bahwa tanggung jawabmu do pasikolahot dohot sahat tu namar hamulia geleng munik. Paduahon ngasa dia umurmu nanginang nik 75 tahun. Udok maco toho inang. Sahat doho marumur 75 tahun bodo dipajak komar hosa nik. Tungar taku pesude DKI Jakarta on. Daktar benau marumur 75 tahun. Asa boyau modo dipajak marhosa. Marmiliat biaya sebulan. Tak pakai hola marhosa. Dungi sahatu nuaing. Sonang doroham nuang di begihona kinik. Tang dope boya lasaku di mana. Nau marga dangalani pabainammu dangalani hatalupamu dangalani gogom dangalani hamoraumu dangalani hapistarammu ubemelua hosyak kamatian ala dosai alasan nobal kay kusatotong marulupolo pita atik pesay hangaluto do taay ay memang nung ngajabar ni namatua hangaluton. Barita naulido madoki 70 tahun umurta alay bodo di eyak 80 tahun molo marguko alay jabar na ahatahe hangaluton. Jadi halak na mga luas di sol-soli rohana sa madok ayaha do jabar hutuhan hon na ngalut duaw ninna hapeng imana martangin ganupari pagajang umur kunin
Resiko boleh panggil hamu kajang umurmu ikon ngalut. Ale tahasingoli kajang umur talabwa. Asadong laho siswa tonot tatu kapoparat. Alay ko sabar lo hita molo nunga matua lo bisa 70 tahun ngaluk mahita. Loja mardala piloja. Alay saya bersaksi doa. Adonggo na luar biasa sian akalan si keboran lama ni. Saya donggonya dohon mu padita ina donga padita. Ahamani. Anggodang marminggulan si tiki sokopit. Gudang makosong bangku ni keboran lama ni. Dangarane begi hamu penodokna. Dangi begi hamu hudok tuak kadongani. Dok turuasi. Anggodang marminggulan si dangalani kopiti. Gudak kosong bangku. Molo di data sermon ni akapunguan seksi-seksi dan siapa gumudang roh. Nilai tertinggi. Bangga maham. Alaikulam gudang mahita marsiajak di hatani debata. Ai hatani debata do modal sumber asabui hita manaon hangalutoni di hari 2 tahun. Dang neang dang ura madalani hangalutun di hari tua. Dang ura dang neang mangadopi si taonon di hari tua. Arani ikon mangulu hita di bagasan hatani di bata. Ido bandai dok di pistel tenaki pirmato dim jala marsihohot. Ada dang ura tanggung jawab di laut di hita songot si Joshua. Sahalat naposo ibana ko di bana mabagi tabat-tabat tano tu akka bangso Israel. Akka toko-toko naung berpengalaman ibana sian naposo ibana do pirma to dimnin. Jala marsihohot. Arani dihamu akka lansia opung doli opung boru. Ahama siuda honota asa tedahita akka mangului parsuruan ni Tuhani. Didok nak kimacayuli. Ate ahama di si didok di bagasa 30 tahun dia 20 tolu dohot ayat 20 pati didok ngacetakas odo patikna naing porsea hita di goar ni anakna Yesus Kristus huhut masih haholongan songon nauk tinunahon na itu hita ayat 24 siradoti patikna ido namia di bagasa di bana jala debata di bagasa di bana jala sianoddo taboto naumia nibana di bagasak kita siato di nanilohon na itu kita luar biasa di paradi di kita barita nauli sadarion di dok naing porsea hita di gor ni anakna Yesus Kristus pos rohaku marhiti sadani roha tangiang ni akka opung dakola di huriat tau di sudi HKBP seluruh dunia akka opung mengalopit tanganna asa humatop sumisi lao pandemi virus corona COVID-19 on. Asa boy masih jupangan masih tomuan aka opung boy hita museng mulak mar sermon boy hita bebas mar minggu ima tangiak daktabo todo pe pasti adiga nonopung alani unang euforia hita. Ngabo hita mar minggu, nga 2 hali hita mar minggu. Tole marinda, piton mar foto-foto may lomba selfie-selfie. Taat majo selerata ati. Mulak siya garejaw nunang masita mar foto-foto. Dang morulas ni rohata mo sumar foto-foto hita di juluon. Dang morulas ni rohata molo sumasiyalahan kita do cipika-cipiki dang morulas ni rohata. Memang maul do madalani kebiasaan yang baru tidak gampang. Mengubah hasomalan na maulan. Apalagi kita anak bata. Setiap tidak kena tutup. Na maulak kita mengubah hasomalan tay. Ay hita somal songonodo padita nami sa inahita. Hape nga berubah zaman. Nga di tonga-tonga ni kebiasaan na baru hita. Memake masker. Arani nga di luas hita marminggu 2 hali nuaing. Asabo hita terus marminggu. Tajaga ma protokol kesehatan. Mencuci tangan minimal 3 M. Mencuci tangan memake masker dohot. Majaga jarak. Unang aranong lilik kita majupang. Sa inahita tapatonok bebeta tulungan ta makatain.
tajaga maju. Dak tabo to ay ngadong nuay virus coronaon tanpa gejala. Saya sehat do tabereng. Saya hibas. Hapeng nunga membawa carrier virus corona ibana. Arani imula mahita di bagasalas ni roha pos marohata. Nunga di patu-patuhani hita olo-polo di jubilate. Adong dua, ada rasa tutup jami taon. Alasata marlas ni roha hita. Nama buah bibelna ibuka maju. Tolu Johannes sada e opat. Ayat opati tolu Johannes nunga rak mahita maca hasada dua tolu. Odo las ni rohaku nau bolon molo hubege di parangehon aka anak koku hasit tongani. Weh luar biasa. Odo las ni rohaku nau bolon molo huboto di parangehon aka poparaku hasit tongani. Napa dua hon ima. Didok dia pistanakin unang merek buku ni pati ho siap pamangamu saya pikir-pikiri mai Arya doho borngin asa diradoti ho jara di patu baho ho bartu sudina tersurat di bagasani asa marutuk ko dia ke dalammu jara marmulia baru dom halak nasetok tong di hati goran di bata marutung di ngoduna jala parhasanga penibana dia ke pardalananna. Amin martang yang mahita. Debata jahuba amanami marulupulo pami ananunga bui lansia hagabi pike boran nama mar minggu omma minggu paduahon nang bui lansia alai ikon jamot tami ikon semakin ketat protokol kesehatan jagaun nami akka selera nami ala naung lilik kami dak pajupang akka sesama lansia ikut tetap do jagaun nami tolu protokol minimal, memakai masker, menjaga jarak dohok mencuci tangan. Molo sehat kami, sehat madungan nami. Molo rap sehat kami, rap lasma rohanami romar minggu tu bagas joromon. Loas makaupung tok tong mar minggu, nau kumulai hami di minggu nasalpui. Alai ikut tong dohami uduk di protokol kesehatan na pinatupan ni tim gugus COVID-10 sia di Huriam HKBP Boran Namaon. Loas mahami mulak marolo polok marlas niroha di minggu jubilation. Ada nunga huboto hami akana porsia di Yesus Kristus dohami jala akana masiha holongan dohami di bagasan ngurunami nang di parsauran nami. Arani Tuhan sahat tuho masa luhut akka pardalan ningodunami di udaon ni Huriam marhite titik sadarion pasu-pasu mai laho makorhon las niroha lumobi sadarion di minggu paduahon pelantikan niaka dewan-dewan dohot seksi-seksi di tonga-tonga ni Huriam asima roham gok di homa pardalan ningodunami jala sesa madosanami asatamahami majalo las niroha pasu-pasu jala bui hami marolo-polo di masa-masa sulit COVID-10 siaon marhite Yesus Kristus moliate madiho Tuhan. Amin. Marede hita siap bukuede nomor 727 ayat 1. Oh
yakkon mapeliatta. Alidi batama namina di banwa gijang, hodo haroroan ni saluhut silelehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasahat tami masian na nilehon mituhami pelean na mituho. Say jalo may gabi wap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihan pati bulhon harajamu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silolehom mituhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di banua gicang say pinar badia magwarmu. Say Roma harajonmu, say saut malomoni roham, di banua tongaon songon na di banua gicang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan, namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasarhon madamena tutodim. Amen. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.